Nehemías capítulo 1. Nehemías la sk'oponbey Dios slumal. Ja' sk'oplal te Nehemías in to te snich'an Hacaías. Ayix tab ja'wil ya'tel ta muk' ajwalil a te Artajerjes, ta u te Quisleu sbile. Te jo'on te Nehemías ayon ta joyob ts'ajk'ubil centro yu'un te lum Susa a, te k'ot te kermano Hanani, sjoine k'oel winiketik jajch'ik tel ta Judá. Jich ora la jojk'obey te biyilel te Jerusalén sok te judíoetik kolik tel te ik'ot bael stukelik. Jich la yalbonik: Te mach'atik sujtemik lok'el tel ta sk'inal Babilonia, mero wokol ayik sok mero ayik ta k'exlal. Jichnix te Jerusalén jinbil te sjoyob ts'ajk'ule sok chik'bil ta k'ajk' te spuertail te muk'ul ts'ajk'e, xi'. K'alal la ka'iy te k'op in to, la jnajk'an jba, ochon ta ok'el yu'un. Cheb oxeb k'aal la jmel ko'tan yu'un. La jkom jwe'el sok la jk'opon te Dios ta ch'ulchane, jich la kal: Kajwal Dios ta ch'ulchan, te muk' Diosat sok te ayat ta xi'ele, te stalel ay awu'un te k'op chapal awu'une sok te jun awo'tan ta stojolik te mach'atik k'uxat ta yo'tanike, te ya yak'ik k'otok ta pasel te mandaliletik awu'une. Yo'tik ya kalbat wokol te yakuk awich'bon ta wenta te jk'op te yakon ta yalel ta atojol ta k'aal ajk'ubal, ta swenta sna'beyel yo'bolil sbaik te abatetik awu'une, ja' te israeletike. Ya jna' ta lek te jtaoj jmultik ta atojol te jo'otik te israelotike, hasta te mach'atik ay ku'un sok te jo'one, jtaoj jmultik ta atojol. Mero amen la kak' jbajtik ta atojol. Ma ba kak'ojtik k'otok ta pasel spisil te mandalil awu'une te la awak'botik ta swenta te awabat Moisés. Na'a me te la awalbey te Moisés: Teme ya jle jmultik ta atojole, ya me apukotik bael ta spamal te balumilale. Pero teme ya sujtotik ta atojole, sok teme ya kak'tik k'otok ta pasel te mandaliletik awu'une, sok teme ya x-och jpastik xan spisil orae, melel awaloj te ya atsobotik tel tey a, sok awaloj te ya awak'otik xan ta banti te tsabil awu'un te ch'ultesbil yu'un te abile. Manchuk me la kich'tik pukel bael k'alal ta xujk' sti'il te balumilale. Te jo'otike awabatotik sok lumotik awu'un, ta swenta smuk'ul yip awu'el sok ta swenta yu'el ak'ab, te la akoltayotik lok'el ta lajele. Ya kalbat wokol jiche, Kajwal, te yakuk awich'bon ta wenta te jk'ope sok te sk'opik te abatetik awu'une, te ya kalik ta yalel wokol ta atojol, te ja' nax bayel sk'oplal ta yo'tanik te ya x-ich'otat xan ta muk'e. Sok ya jk'anbat te lekuk ya xk'oon ta stojol te muk' ajwalile, sok te yakuk atijbey yo'tan te lekuk yo'tan ta jtojole, xoon ta sk'oponel Dios. Nehemías capítulo 2. Artajerjes la yak' bael ta Jerusalén Nehemías. Jo'on ochemon ta sk'asesel te bila ya yuch' te muk' ajwalil Artajerjes. Jun k'aal, ta u te Nisán sbile, te ayix tab ja'wil ya'tel ta muk' ajwalil te Artajerjes, te k'alal yakalon ta sk'asesel te bila ya yuch', la yilon te muk' ajwalil te mero jmeloj ko'tane. La sjojk'obon te muk' ajwalile, jich la yalbon: Mero ameloj awo'tan yakil. Bila apas, ma'yukat ta chamel yakil. Ja'uk me to, puersa yu'un ay falta awu'un yo'tik, la yuton. Ta ora nax, tal bayal xiwel ta ko'tan yu'un. Jich la kalbey te muk' ajwalile: Stalel kuxul te awa'tel, muk' ajwalil. Pero bit'il ma ba ya jmel ko'tan. Melel jinemix te lum te banti mukulik te jme'jtate, sok lajem ta chik'el te spuertaile, la kut. Bi ya xju' ya jpasbat ta awenta, xi ta sjojk'oyel te muk' ajwalile. La jk'opon ta ko'tan te Dios ta ch'ulchane, la jak'bey te sk'op te muk' ajwalile. Teme lek ya awa'iy te bila ya kal ta atojole, teme la ana'bonix yo'bolil jbae, ya jk'anbat ta atojol te ja'at te muk' ajwalilate, te yakuk atikunon bael ta Judá, tey ta lum te banti mukulik te jme'jtate, swenta yu'un ya jcha'pas xan, xoon. Te muk' ajwalil sok te tey nakal ta xujk' a te yiname, la sjak'bon te jk'ope, jich la yal: Jayeb k'aal ya xjalajat te ya xbate, bi ora ya sujtat tel, xi. Te jo'one la kalbey te bi ora ya sujton tele. Lek la ya'iy, jich la yak'on bel. Sok la kalbey xan: Te lekuk ya awa'ye, yakuk awak'bonik jun te banti ts'ibubil te amandale, swenta yu'un ja' ya xk'ot ta sk'abik te ajwaliletik te ayik ta stojol smalibk'al yu'un muk' ja' Éufrates, swenta yu'un libre ya yak'on k'axel k'alal ta Judá. Sok yan xan jun ts'ibubil yu'un ya xk'ot kak' ta stojol Asaf te ja' jkanan te'etik yu'un te muk' ajwalile, swenta yu'un yakuk yak'bon te' swenta yu'un ya me kak'bey xan te spuertail te toyol ts'ajk yu'un te templo, sok nix te sjoyob ts'ajkul te lume, sok nix te na te banti ya xnainone, la kut. Te muk' ajwalil spisil la yak'bon. Melel ja' nix te Dios ku'un te la skoltayon ta k'op ta swenta te yutsil yo'tane. K'alal k'oon ta stojolik te ajwaliletik te ayik ta stojol smalibk'al yu'un Éufrates, la kak'bey te kartaetik yu'un te muk' ajwalile. Ja' nix te muk' ajwalil te la stikunbon join jchajp soldadoetik te kajatik ta caballoetik, te we'ntainbil yu'un te capitanetik yu'unik. Pero k'alal la ya'iyik te Sanbalat te talem ta Horón, sok te Tobías te amón winik te yich'oj ya'tele, bayal jajch slab yo'tanik yu'un te ay mach'a k'otix te ay sk'oplal ta yo'tan te ya skoltay te israeletike. La yich' xan pasel te joyob ts'ajk. K'oon k'alal ta Jerusalén, ta 13 k'u'el tey a, jajch'on ta ajk'ubal. Joine cha'oxtul winiketik, pero mayuk mach'a la kalbey te bila yalobon ta ko'tan Dios te ya yich' pasel ta Jerusalén. Mayuk yan burro kik'oj ta beel. Jip a te moemon ae. Ja' nix ta yorail a ta ajk'ubal, lok'on bael ta yochibal lum stenle xatal k'inal sbiil, ta stojol bael slok'ib ja' dragón sbiil, sok ta stojol yochib lum ch'ayjibal k'a'pal sbiil. La koklin ta lek te sjoyob ts'ajkul Jerusalén jineme, sok te sti' chik'bile. Patil, boon xan ta stojol yochib lum slok'ib ja' sbiil, sok te yawil ja' te muk' ajwalil sbiile. Pero te jburroe, ma ba ju' k'ax tey a. Ijk' to amoon bael ta sch'ixil te be ja'e. Patil, k'alal la koklin beel te sjoyobal ts'ajkul te lume, sujton tel, cha'ochon xan ta ba yochibal lum stenle xatal k'inal. Te jwentainwanejetik ma ba la sna'ik banti k'oon, sok ni yakuk sna'ik te bi ya kalon ta spasel. K'alal ora, ni ma ba kalobey te judíoetik, ja' te sacerdoteetik, sok te mach'atik ich'bilik ta muk', te jwentainwanejetik, sok te yantik winiketik te ya spasik te a'tele. Ja' yu'un jich la kalbey: Ja'ex ana'ojik ta lek te ayotik ta wokol ta mero melel. Te Jerusalén mero jinem te sjoyob ts'ajkule, sok k'ajk'emik te sti' ts'ajkule. La', yom bajtik, la', pastik te sjoyob ts'ajkul te Jerusalén, swenta yu'un ma ba ya kich'tikix labanel a, xoon. Te k'alal la kalbey ya'iyik te bit'il mero ay yutsil yo'tan te Dios te la skoltayone, sok te sk'op te muk' ajwalil la yalbone, la sjak' spisilik, jich la yalik: Jajchtik ta pasel xan te jlumaltike, xiik. Ta mero spisil yo'tanik, talel k'axel la sjoin sbaik ta a'tel. Pero k'alal la ya'iy stojol te Sanbalat te talem ta Horón, sok Tobías te amón winik te yich'oj ya'tele, sok te Gesem te árabe winike, jajchik ta alabanwanej ta jtojoltik. Jich la yalbotik swenta ilayel: ¿Bi ya kalex ta spasel? ¿Yu'un bal ya anopikix te ya x-och atoyix abaik ta stojol te muk' ajwalile? Xiik k'oel ta labanwanej. Pero jich la kalbey: Te Dios ta ch'ulchane, lek me ya xk'ootik yu'un. Te jo'otike yabatotik. Ya xjajch'otik ta schab pasel xan te Jerusalén. Te ja'exe mayuk awa'telik, sok ma awentauk, sok ma alumaluk te Jerusalén, la kut. Nehemías capítulo 3. La yich' pukel te a'tele. Te muk' sacerdote Eliasib sok te so'tak ta sacerdoteele, la schab pasik xan te yochibal lum chijetik sbile. La yak'beyik ste'el, sok la yak'beyik sti', sok la schab pasik xan te joyob ts'ajke. Jajch tel ta toyol ts'ajk te 25 sbile, k'ot k'alal ta toyol ts'ajk te Hananeel sbile. Te jmajk' joyob ts'ajk, ja' la spasik te winiketik ta Jericó. Te yan jmajk', ja' la spas te Zacur snich'an Imri, te sts'umbal te Sanaa. La schab pasik xan te yochibal lum chayetik sbiil. La yak'beyik ste'el, sok la yak'beyik sti', sok syaveal, sok pasador te ya x-och ta spat te sti'e. Te yan mak joyob ts'ajke, ja' la spas te Meremot snich'an Urías, smam Cos. Te yan jmajk' ja' la spas te Mesulam snich'an Berequías, smam Mesezabeel. Te yan majk' ja' la spas te Sadoc snich'an Baana. Te yan majk' te joyob ts'ajke, ja' la scha'pajsik te yajwal Tecoa. Manchuk teme te mach'a ich'bilik ta muk'e, ma ba la sk'an skoltayotik te jwolwanejetik yu'unike. Te Joiada snich'an Pasea sok Mesulam snich'an Besodías, la scha'pajsik xan te yochibal lum Jesana sbile. La yak'beyik ste'el sok la yak'beyik sti' sok syaveal sok pasador. Te yan majk' joyob ts'ajke, ja' la scha'pajsik xan te Melatías talem ta Gabaón, sok te Jadón te talem ta Meronot, sok te winiketik ta Gabaón sok ta Mizpa. Ja' in lumetik to ayik ta swenta a te ajwalil yu'un te k'inal te ay ta smalib k'aal yu'un te muk' ja' Éufrates. Te yan jmajk' joyob ts'ajke, ja' la scha'pas xan Uziel snich'an Araía, ja' te la spas biluketik ta plata. Te yan jmajk' ja' la scha'pas xan te Ananías, ja' te la spas perfume. Ta schebalik la spasik xan te sjoyob ts'ajkul Jerusalén k'alal ta pimil joyob ts'ajk. Te yan jmajk' ja' la scha'pas xan te Refaías snich'an Hur, te ja' ajwalil yu'un te olil smakem k'inal te Jerusalén. Te yan jmajk' ja' la spas xan Jedaías snich'an Harumaf, yu'un ay bael ta sti' sna. Te yan jmajk' ja' la spas xan Hatús snich'an Hasabnías. Malquías snich'an Harim sok Hasub snich'an Pahat-moab, ja' la scha'pasik xan te toyol ts'ajk yu'un hornos. Te yan jmajk' ja' la scha'pasik xan sok yantsil nich'nab te Salum snich'an Halohes, te ja' ajwalil yu'un te olil chan smakem k'inal Jerusalén. Hanún sok mach'atik ay snaik ta Zanoa la spasik xan te yochibal lum stenle xatal k'inal sbile, sok la yak'beyik sti' sok syaveal sok pasador. Sok la scha'pasik xan 36 metro te joyob ts'ajke, k'ot yu'unik k'alal ta yochibal lum ch'ayjibal k'a'pal sbiil. Malquías snich'an Recab, ajwalil yu'un te smakem k'inal te Bet-haquerem, ja' la scha'pas xan te yochibal lum ch'ayjibal k'a'pal sbile, sok la yak'be sti' sok syaveal sok pasador. Salum snich'an Colhoze, ajwalil yu'un te smakem k'inal Mizpa, la scha'pasbe xan te yochibal lum slok'ib ja' sbile. La scha'pas xan sok la spasbe yaxibal, sok la yak'be sti' sok syaveal sok pasador. Sok la scha'pas xan te sts'ajkul te estanque yu'un Siloé, te nopol ay sok ts'unubil nichimaltik yu'un muk' ajwalil, k'alal ta kajal kaj te jk'abal te koem tel ta muk'ul lum yu'un David. Nehemías snich'an Azbuc, ajwalil yu'un te olil smakem k'inal Bet-sur, ja' la spas xan te jmajk' joyob ts'ajke, k'alal ta yelaw yu'un smukenal David, k'alal ta stsobijbal ja' sok k'alal ta sna soldadoetik. Te yan jmajk' ja' la scha'pasik xan te levitaetik, ja' te Rehum snich'an Bani, sok te jichan baele, ja' la spas te Hasabías, te ajwalil yu'un te olil smakem k'inal Keila, ja' la spas ta swenta te smakem k'inale. Te yan jmajk' ja' la scha'pasik xan te sjo'take, ja' te Babai te snich'an Henadad, te ajwalil yu'un te olil xan smakem k'inal Keila, sok te Ezer snich'an Josué, te ja' ajwalil yu'un Mizpa, ja' la scha'pas xan uuk te jmajk'e. Ja' ta yelaw yu'un te moel te banti ya yich' tsobel a'tejibaletik yu'un guerra ta xujk' te ts'ajke. Te yan jmajk' ja' la spas te Baruc snich'an Zabai, jajch ta xujk', k'ot k'alal ta sti' sna Eliasib, ja' te muk' sacerdote. Te Meremot snich'an Urías, smam Cos, ja' la scha'pas xan te jmajk'e. Jajch yu'un ta sti' sna Eliasib, k'ot k'alal ta slajibal te sna Eliasib. Te yan jmajk' joyob ts'ajke, ja' la scha'pasik xan te sacerdoteetik te nainemik ta stenle xatal k'inal yu'un Jordán. Sok xan beel, te Benjamín sok Hasub, la scha'pasik xan jajchel te joyob ts'ajk ta elawal yu'un te snaike. Te yan jmajk' la spas te Azarías snich'an Maasías, smam Ananías, la scha'pas xan te banti pajal ay sna soke. Te yan jmajk' ja' la scha'pas xan Binuy snich'an Henadad, jajch tel ta sna Azarías, k'ot k'alal banti spuxoj sba ta xujk' te ts'ajke. Te yan jmajk' joyob ts'ajke, ja' la scha'pas xan jajch'el te Palal te snich'an Uzai, Ja' la spas te yelawal yu'un xujk' te ts'ajk'e, sok nix te toyol ts'ajk' k'axem k'axel ta sba te sts'ajk'ul sna ajwalile. Ja' te ay ta yamak'il te banti ya x-a'in jkanantaywanej soldadoetik yu'une. Te yan jmajk' ja' la scha'pas xan te Pedaías te snich'an Faros. K'ot yu'un k'alal ta elawal yu'un te yochibal lum ja' sbiil, ta stojol slok'ib k'aal, sok nix te k'axem stoyolil ta sbae. Te mach'atik nainemik ta Ofel, ja'ik a te abatetik yu'un templo. Te mach'atik talemik ta Tecoa, ja' la scha'pasik xan te yan jmajk'e. Jajch yu'unik ta elawal yu'un muk'ul toyol ts'ajk' te k'axem stoyolile, k'ot k'alal ta sjoyob ts'ajk'ul Ofel. Te sacerdoteetik la scha'pasik xan te joyob ts'ajk'e. Ta jujutul la spasik te ay ta yelaw yu'un snaike. Jajch tel yu'unik ta yochibal lum caballoetik. Te yan jmajk' ja' la scha'pas te Sadoc snich'an Imer. Ja' me la spas te ay ta yelawal yu'un te snae. Te yan jmajk' ja' la spas xan te Semaías te snich'an Secanías. Ja' te jkanan ti'nail yu'un te yochibal lum slok'ib k'aal sbiile. Patil la scha'pas xan bael jmajk' xan te Ananías snich'an Selamías sok Hanún te swakebal snich'an Salaf. Te yan jmajk' ja' la spas te Mesulam snich'an Berequías. Ja' la spas te banti yelaw yu'un te snae. Malquías te ya x-a'tej ta plata, ja' la scha'pas xan bael jmajk' xan te joyob ts'ajk'e, k'alal ta sna te abatetik ta templo sok ta sna jchombajeletik te ay ta yelawal te yochibal lum te okliwanej sbiil, k'alal ta yawil j-il k'inal ta xujk' ts'ajk'. Te j-a'teletik ta plata sok te jchombajeletik la spasik xan bael te jmajk'e. Jajch yu'unik ta yawil j-il k'inal ta xujk' te ts'ajk'e, k'ot yu'unik k'alal ta yochibal lum chijetik sbiil. Nehemías capítulo 4. Labanotik yu'un skontroik. K'alal la ya'iy stojol te Sanbalat te yakalotik ta scha'pasel xan te joyob ts'ajk'e, jajch ta ilimba sok utaw, jajch slaban te judíoetik. Jich la yal ta stojol te so'take sok ta stojol te soldadoetik ta Samaria: ¿Bi ya skuy sbaik a te judíoetik te lajemik ta wi'nale? ¿Yu'un bal ya skuyik te ya yich' ak'el permiso te ya yak'beyik xan milbil smajtan te Dios yu'unike? ¿Yu'un bal skuyojik te ya xju' yu'unik spasel ta junax k'aal? ¿Yu'un bal skuyojik te ya x-ach'ub yu'unik te k'ajk'em tonetik te ya sjots'ik lok'el, te tenajtik ta banti busajtik te lume? Xi. Tey tek'el ta xujk' a te Tobías te talem ta Amón, jich la yal: A, ilawil, te ts'ajk' yakalik ta spasele. Te yakuk xmu bael jkojt wakax tey a, tik ya ya'iy ya xin koel a te jichuke, xi. La sk'opon Dios Nehemías. Ja' yu'un te jo'one la jk'opon Dios, jich la kal: Dios ku'un, ay awa'iy te bila ya yalik te jlabanwanejetik ta jtojoltik. Ja' nix ya awak' sujtuk ta stojol te slabanwanejike. Ak'a ochuk ta k'abal yu'un te skontroike. Ak'a yich'ik chukel bael ta yan k'inal. Ma xapasbe perdón te sbolilike, sok ma me xach'aybe ta awo'tan te smulike. Melel la sbolk'optayik te mach'atik yakalik ta scha'pasel te joyob ts'ajk'e, xon ta stojol te Kajwaltike. La schap sk'opik te kontroetike. La kak'tik xan puersa ta scha'pasel te joyob ts'ajk'e, te toyemix ta pasel k'alal ta olile. Melel te winiketik mero spisil yo'tan a'tejik. Pero te k'alal la ya'iyik te Sanbalat, te Tobías, te árabeetik, te amonetik, sok te mach'atik ayik ta Asdod, te xkechej ta ju'el bael ta cha'pasel xan te sjoyob ts'ajkul te Jerusalén, sok te yakix ta majkel tel te banti jamale, mero bayal jajch slab yo'tanik yu'un. Ta spisilik la stsob sbaik ta schapel sk'opik yu'un ya yak'beyik guerra te Jerusalén, sok te ya sjinbeyik spisil te sts'ajk'e. Jich ora la jk'opontik te Dios ku'untike, sok la kak'tik jkananetik ta k'aal ajk'ubal, swenta yu'un jich ma xju' ya x-ochotik ta sk'abik a. Te winiketik ta Judá jich la yalik: Te mach'atik ya xkuchik ijk'atsil, ya me xlaj yipik yu'un. Mero bayal jinem te ts'ajk'e. Ma xju' ku'untik scha'pasel xan ya'iyel, xiik. Te jkontrotike skuyojik te mayuk bit'il ya ka'iytik te ya xtalike, sok te ni yakuk kiltike. Skuyojik te ja' to ya kiltik a te ayikix ta koliltik yu'un ya smilotike, sok te jich ya yak' ta kejch'anel ta sk'opik a te a'tele. Pero te judíoetik te nopol snaik soke, la ya'iyik. Ja' yu'un la yalbotik che oxeb vuelta te ya sk'anik ya yak'botik guerra ta bayuk te winiketik in to. Ja' yu'un la kal mandal te ya schap sbaik ta jujchajpna. Ak'a yak' sbaik ta spat ta ye'tal te joyob ts'ajke sok te banti jamajtik toe. Sok ya me yich' ta sk'abik spunyalik, slansaik sok st'imal te'ik. K'alal la kil te yakalik ta xiwele, la jtejk'an jba. Jich la kalbe te mach'atik ich'bilik ta muk' sok te jwentainwanejetike sok te yantik yajwal lume: Ma xaxi'ik. Na'aik xan te muk' te Kajwaltike sok te ay ta xi'ele. Ak'aik puersa ta swenta skoltayel te jlumaltike, te jkerem nich'nabtik, te kantsil nich'nabtik, te kinamtik sok te jnajtike, xon ta stojolik. K'alal la ya'iyik te jkontrotik te chapalotikixe, la sna'ik te Dios jimpotix yu'un te bitik chapal yu'unike. Te jo'otike pisiltik sujtotik xan bael ta banti ay te joyob ts'ajke. Jujujtul la jtsak xan ka'teltik. Ja'nix sk'aalelal a, la jpas ta olil te jwiniktake. Olil ochik ta a'tel. Te yan olil xane, la stsak ya'tejibik yu'un guerra, ja'ik te lansaetik, majkilaletik, t'imal te'etik sok k'u'il tak'inetike. Te jwolwanejetike spisil yo'tanik la skoltayik te winiketik ta Judá, te yakalik ta scha'pajsel te joyob ts'ajke. Te jkuch ijk'atsiletik la yich'ik xan bael ijk'atsiletik, pero jun sk'abik a'tejik a, ta yan sk'abik la stsak ya'tejibik yu'un guerra. Spisil te mach'atik a'tejik ta pas ts'ajke, chukul ta xch'ujtik te spunyalike. Ay ta xjuk te mach'a swentaine yok'esinel te ok'ese. Melel te jo'one, jich kalobe te mach'atik ich'bilik ta muk', te jwentainwanejetik sok te yantik yajwal lume: Te a'tele muk' sok najt. Te jo'otike jpukoj jbajtik ta banti te joyob ts'ajke, najt ayotik ta jujujtul. Ja' yu'un te banti ayex a te ya awa'iyik te ya x-ok' te ok'ese, ya me xtalex, swenta yu'un ya me jyom jbajtik. Te Dios ku'untik ja' me ya x-a'tej ta jwentatik, la kut. Jich la yich' pasel, pero te jo'otike yakalotik ta a'tel ta jujun k'aal. Te yantik olil xan winiketik spisil ora stsakoj slansaik ta sk'abik. Sok la kalbey te winiketik ta spisilik, sok nix te ya'batike: Ya me sk'an te ya xk'ax ajk'ubal yu'unik ta yutil Jerusalén, swenta yu'un ya me skanantayotik ya xk'ax ajk'ubal, sok ya me x-a'tejik ta sjunal k'aal. Yan te jo'one, sok te jchapomale, sok te jkoltawanejetik ta a'tel, sok te winiketik ayik ta jkanan te juineje, mayuk bay la jlok'es te jk'u' jpak'tike. Ta jujujtul kich'oj ta jk'abtik te jlansatike. Nehemías capítulo 5. Jajch k'op yu'unik. Te bila k'ot ta pasele, jajch tulan k'op yu'unik te lume sok te antsetik yu'unik ta stojol te slumalnix sbaike, ja' nix te judíoetike. Yu'un ay mach'atik la yalik te ay bayal keremetik sok ach'ixetik yal snich'anike. Ja' yu'un puersa ya sleik trigo swenta yu'un jich ma xlajik ta wi'nal a. Ay yantik la yalik ta skaj te mayuk swe'elik la yak'ikix ta prendal te sk'inalike, sts'usubilik sok snaik. Sok ay yantik la yalik te ay la smajanikix tak'in swenta yu'un ya stoj spatanik ta stojol a te muk' ajwalile ta swenta te sk'inalik sok te sts'usubilike. Sok la yalik xan: Te jo'otike pajal israelotik sok te jlumaltike. Te kal jnich'antike pajal yilel sok te yantsil nich'anike. Pero te jo'otike puersa ya kak'tik ta mosoil te keremetik sok te ach'ixetik ku'untike. Ay baemikix ta criadail te kantsil nich'nabtike. Mayuk bi ya xju' ya jkoltaytik a. Melel te jk'inaltike sok te jts'usubiltike yan mach'atik yich'ojikix, xiik. K'alal la ka'iybey te swokolike sok te bila ya yalike, bayal ilinon yu'un. K'alal la jnop ta lek, tulan la kalbey te mach'atik ich'bilik ta muk' sok te jwentainwanejetike. Ja' yu'un te jich la kak'bey swokolik te mach'atik jun slumalik soke. Sok la stsob spisilik swenta yu'un ya kalbey ya'iy te sk'oplalike. Jich la kalbey: Te jo'otike, ta bay k'alal ju'em ku'untik, la kak'tikix ta libre yu'un sbetik te jlumaltik judíoetik, te chombilik ta stojol yantik lumetik te ma ba xch'uunejik te kuxul Diose. Yo'tik, ¿ja'ix bal ya awak'ik ta mosoinel xan swenta yu'un ya kak' xan ta libre jiche?, la kut. Lamajik bael yu'un, melel ma wej te bila la yalik yu'un te jk'ope. Ja' yu'un jich la kal xan: Te bila yakalex ta spasele, ma ba lek. Ya sk'an ya awak'ik ta ilel te awich'ojik ta muk' te Dios ku'untike. Jich ma ba ya slabanotik a te mach'atik ma ja'uk xch'uunejik te kuxul Diose, te ja'ik te skontroinejik stukelike. Ja'nix jich te mach'atik ay ku'une, sok te jkoltaywanej ta a'tel ku'une, sok te jo'one, kak'beytik smajanik tak'in sok kak'beytik sjelik trigo. Ja' yu'un ya me jpasbeytik perdón te sbetik ku'untike. Wokoluk me jiche, sutbeyaik me yo'tik nix te sk'inalike, te sts'usubilike, te olivoiltik yu'unike, sok te snaike, sok lajinbeyik sk'oplal te sbetik awu'unike, teme tak'in, trigo, vino o aceite la kut. Jich la yalik: Ya me jsujtesbeytik spisil. Ma ba ya jtabeytikix ta alel. Mero jich me ya jpastik te bit'il la awalixe, xiik. Ja' yu'un la kik' tel te sacerdoteetike. La kak'bey yalik ta jamal ta stojol te sacerdoteetik te bila ya spasike. Sok xan la jlilin te jk'u'e, jich la kal: Jich ak'a yich' lilanel lok'el yu'un Dios ta sna sok ta sk'inal spisil te mach'atik ma ba ya yak'otuk ta pasel te bitik k'axel la yalixe. Jich ak'a yich' pojel spisil te bitik ay yu'unik ta ora in to, xoon ta stojolik. Ta spisilik te winiketik la sjak'ik: Jichuk, xiik. Sok la yalbeyik yutsil sk'oplal te Kajwaltike. Te jlumal la spasik te bila la yalike. Yutsil yo'tan Nehemías. Te k'alal jtab ja'bil ya'tel ta muk' ajwalil a te Artajerjes, la yak'bon ka'tel ta ajwalil ta sk'inal Judá. 18 ja'bil a'tejon ta ajwalil, pero ni ju'ukon, ni ja'ikuk te jo'tak ta a'tel, mayuk la kich' te jkoltayel sk'oplal ya kich' te bit'il ochemon ta ajwalil. Pero te yantik ajwaliletik te neel k'axike, mero bayal la yak'beyik swokol te yajwal te lume. Melel ta jujun k'aal la sk'anbeyik 20 ta jsejp plata, swenta yu'un ya sman swe'elik a, sok yu'un ya sman te bila ya yuch'ik a. Sok ma ja'uk nax. Jichik te abatetik yu'unike, ay swokolik yu'un te yajwal lume. Pero te jo'one, ma jichuk la jpas. Melel ay ta ko'tan te ya x-ich'ot ta muk' ku'un te Diose. Sok la jk'otes ta pasel te ka'tel, ja' te la jcha'pasbey xan te sjoyob ts'ajkul te lume. Mayuk la jman jk'inal te jo'one. Jich uuk te jo'tak ta a'tele, a'tejik ta spasel te a'tele. Ta jmesa ay we'ik hasta 18 winiketik. Ay judíoetik te jlumaltik nixe, sok te a'teletik yu'un te ajwalile. Ma ba ajtabil stukel te mach'atik ya xtal yula'tayotik te talemik ta yantik lumetik te nopol ayotik soke. Te we'elil la yich' chajpanel ku'un swenta jujun k'aale, ja'ik in to: kojt jujp'en wakax, wakeb te mero t'ujbil chijetik, sok mutetik, sok ta jujun 10 k'aal ya xjul bayal vino ku'un. Manchuk me jich abi, mero mayuk bi ora k'opojon yu'un te jkoltayel yu'un te bit'il ayon ta ajwalil. Melel mero bayalix yalal yijkats ya xk'ot ya'iyel a te yajwal te lum in to. Ya kal ta stojol Dios: Dios ku'un, ich'bon me ta wenta yu'un kutsilal spisil te bitik la jpasbeyix ta stojol te lum in to, xoon. Nehemías capítulo 6. Te skontrotak Nehemías la schap sk'opik ta muken. La jcha'pasix xan te joyob ts'ajke. Mayuk banti jamalix jilel, manchuk teme mato ochemuk a te spuertaile. K'alal la ya'iyik te Sanbalat, sok te Tobías, sok te Gesem te árabe winik, sok nix te yantik jkontrotik, la stikunbotik k'op te Sanbalat sok te Gesem, swenta yu'un ya la jtsob jbajtik ta bay junuk yawil te ay ta stenle xatal ta Ono. Pero te bila chapal yu'unike, yu'un ya sk'anik te ay bila amen ya spasbonike. Te jo'one, la jtikun abatetik te bajtik ta alel te ma ba jocholone, te ay a'tel te mero bayal sk'oplal ta ko'tan te yakon ta spasele. Te ja' yu'un te ma ba ya xju' ya xboone. Melel kechel ya xjil te a'tel teme ya kijkitaj jilel ta skaj te sk'opike. Chaneb buelta la stikunbonik ta alel te k'opetike. Jun nax sk'oplal te bitik ya yalbonike. Pero ja' nix jich, jun nax te bila la jsutbeyik bael ae. Ja' yu'un te Sanbalat la stikunbon karta ta yo'ebal buelta te k'op in to. La stikunbon ta ak'el yu'un jtul yabat, pero jamal te kartae. Jich la yal ta jun: Ya kalik ta yalel te winiketik, sok nix ya yal te Gesem, te ja'at sok te judíoetik te yakalex ta schapel te ya atoy abaike. Ja' la yu'un te yakal ta cha'pasel xan te joyob ts'ajke, sok jich chikan ta alel te ja'at la ya x-ochat ta muk' ajwalil yu'unik. Sok ay laj la aleix alwanejetik yu'un Dios, swenta yu'un ya yak'bat ta a'tel ta muk' ajwalil ta Jerusalén. Jich ay ya yalikix te ayix muk' ajwalil ta Judá. Ja' in k'opetik to, Ma wokoluk ya xk'ot ta stojol te muk' ajwalil Artajerjes, xoon. Ja' yu'un la' me jiche, swenta yu'un ya xk'opojotik ta jchebaltik, xchi te ts'ibubile. Te jo'one la jtikunbey sujtib, la kalbey te ma meleluk in k'opetik to, yu'un ja' nix snopoj ta yo'tan te bila ya kal ta yalele. Melel yo'tanuk ya xiwteson ta sk'opik, skuyojik te ya xpejk'aj ko'tantike, sok te ma ba ya ju'testik ta pasel te a'tele. Pero te jo'one mero la kak' xan puersa ta spasel te a'tele. Patil boon ta sna Semaías snich'an Delaía, smam Mehetabel, te smakoj sba ta snae. Jich la yalbon: Ja' lek te ya jtsob jbatik ta templo yu'un Dios ta yutil ch'ul awilal. Ya me jmaktik te sti'e. ¿Melel in ajk'ubal to? ¿Snopojik te ya xtalik yu'un ya smilate? xchi. Pero jich la kalbey: Te jo'one ma x-anon sok ma x-ochon ta templo yu'un ya jxi' milel. Te jo'one ma ba ya jnak' jba ta templo, la kut. Sok la jna' te ma swentauk Dios te jich la yale. Melel swenta kil o'tantayel spisil in to. Melel boltesbot yo'tan yu'un te Sanbalat sok te Tobías. Tojot, swenta yu'un ya xiwteson, sok swenta yu'un jich ya jta jmul ta stojol Dios ta sk'opik a. Jich me ya staik te bi ya yutik ya yak'ik bolobok k'oplal a. Sok swenta yu'un jich mayukonix ta wenta ya xk'oon ta sk'opik. Ya kal ta stojol Dios: Dios ku'un, na'a me te bila spasik te Sanbalat sok Tobías, sok ma me xch'ay ta o'tan te Noadías te antsil alwanej, sok nix te yantik j-alwanejetik te ya sk'an xiwtesonik ta sk'opike, xoon. Te joyob ts'ajke ju' ta pasel ta 25 yajtalul te 1 Elul. Ta spisil te a'tele jalal 350. Te jkontrotike la ya'iyik te ju'ixe. Spisilik te lumetik ayik ta sjoyobal te jk'inaltike, bayal xiw yo'tanik yu'un. Pejk'a te stoybailike, melel k'ot ta yo'tanik te ja' ta swenta bit'il ja' la skoltayotik te Dios ku'untik te ju' ta pasel ku'untik te a'tele. Ja' nix yorail a te bayal la stikunbey sbaik karta te Tobías sok winiketik te ich'bilik ta muk' ta Judá. Melel ay bayal winiketik ta Judá te la yalbeyik te jun yo'tanik ta stojol Tobías. Ja' yu'un te ja' sni'al te Secanías snich'an Ara. Yan te snich'ane te Johanán sbile, nujpin sok te yantsil nich'an Mesulam snich'an Berequías. Ja' yu'un buen lek sk'oplal yu'un ya yalbonik, ya yalbeyik jujun buelta te bila la kale. Jich te Tobías la stikunbon kartaetik swenta yu'un ya xiwteson ta sk'op a. Nehemías capítulo 7. Te Nehemías ay mach'atik la yak'bey ya'telik. K'alal ju' ta cha'pasel xan te joyob ts'ajke, sok te k'alal la kak'beytik sti'e, la yich' leel jkananti'ineletik, k'ayujetik sok levitaetik. Te kermano Hanani la kak'bey swenta in te Jerusalén sok te Hananías, te jwolwanej yu'un te tulan ts'ajke. Melel te winik in to ya yak' sba ta na'el te jun yo'tane sok te xi'oj te Diose. K'axem jich xi'oj Dios a te bit'il yantik winiketike. La kalbey te ma ba ya sjamik te ti'nailetik yu'un Jerusalén, ja' to teme k'ixnaj k'inal yu'un te k'ale. Sok ya me yich' makel te sti' te bi ora ayik to ta yawilik a te jkanantaywanejetike. Sok la kak' ta il k'inaletik te yajwal lum Jerusalén, swenta yu'un ya me yilik ta yawilike. Sok ay me yantik ya yilik ta sti'il nix snaik. Te lume muk' sjamalul, pero mayuk tsobol ants winiketik tey a. Skaj te ma to yich'ojuk cha'pasel spisil a te naetike. Te mach'atik sujtik tal te ak'bot yijkitay slumalike. Dios la stijbon ko'tan ta stsobel te winiketik ich'bilik ta muk'e, sok te mach'atik ay ya'telike, sok nix te yajwal lume, swenta yu'un ya yich' ajtayel ta chajpachajp sok te sts'umbalike. La jta te libro te banti yich'oj ajtayel ta chajpachajp sts'umbalik te mach'atik neel julik tele. Tey ts'ibubil sbilik a te ants winiketik in to. Ja' slistail sbilik te israeletik ayik ta Judá te ak'bot yijkitayik slumalike, te ik'otik bael ta Babilonia yu'un te muk' ajwalil Nabucodonosor. Patil sujtik xan tel ta Jerusalén sok ta yantik lumetik ta Judá, chikan te banti slumalik ta chajpachajpe. Ja' ik'bilik yu'un te Zorobabel, Josué, Nehemías, Azarías, Rahamías, Nahamani, Mardoqueo, Bilsán, Misperet, Bigvai, Nehum sok Baaná. Te sch'umbal Paros, 200 sok 30 sbalun winik. Te mach'atik yu'un Sefatías, 350 winik. Te mach'atik yu'un Ara, 350 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Pahat-moab, te ja' to sts'umbalik te Josué sok Joab, 200 sok 86 yoxbajk'. Te mach'atik yu'un Elam, 1000 sok 54 winik. Te mach'atik yu'un Zatú, we'eb yoxwinik yoxbajk'. Te mach'atik yu'un Zacai, 16 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Binuy, 86 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Bebai, 36 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Azgad, 200 sok 26 winik. Te mach'atik yu'un Adonicam, 750 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Bigvai, 200 sok 600 winik. Te mach'atik yu'un Adín, 750 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Ater, te ja' to sts'umbalik te Ezequías, 86 yo' winik. Te mach'atik yu'un Hasum, 86 winik. Te mach'atik yu'un Bezai, 57 winik. Te mach'atik yu'un Harif, 36 winik. Te mach'atik yu'un Gabaón, 15 yo' winik. Te winiketik yu'un Belén sok Netofa, 86 winik. Te mach'atik yu'un Anatot, 86 winik. Te mach'atik yu'un Bet-azmavet, 20 yoxwinik. Te mach'atik yu'un Quiriat-jearim, Cafira sok Beerot, 160 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Ramá sok Geba, 30 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Micmas, 26 winik. Te mach'atik yu'un Betel sok Hai, 6 winik. Te mach'atik yu'un Nebo, 30 yoxwinik. Te sts'umbal te yan xan Elam, 1000 sok 54 winik. Te mach'atik yu'un Harim, 16 winik. Te mach'atik yu'un Jericó, 85 winik. Te mach'atik yu'un Lod, Hadid sok Onó, 17 winik xcha'bajk'. Te mach'atik yu'un Senaa, 3000 sok 16 winik yoxbajk'. Te sacerdoteetik sts'umbal Jedaías, te jchajp sts'umbal Josué, 13 sbalun winik yoxbajk'. Te mach'atik sts'umbal Imer, 1000 sok 30 yoxwinik. Te mach'atik yu'un Pasur, 1000 sok 750 winik. Te mach'atik yu'un Harim, 1017. Te levitaetik sts'umbal Josué sok Cadmiel, sok te ja'ik nix sts'umbal te Hodavías, 54 winik. Te jk'ayojetik sts'umbal Asaf, 66 winik. Te jkanan ti'nailetik, ja'ik sts'umbal te Salum, Ater, Talmón, Acub, Hatita sok Sobai, 66 winik. Te abatetik ta templo, ja' sts'umbal te Siha, Hasufa, Tabaot. Te mach'atik yu'un Queros, Siaha, Padón, Lebana, Hagaba, Salmai, Hanán, Gildel, Gahar, Reaía, Resín, Necoda, Gazam, Uza, Pasea, Besai, Meunim, Neufusim, Bacbuc, Hacufa, Harhur, Bazlut, Mehida, Harsa, Barcos, Sísara, Tema, Nezía sok Hatifa. Te sts'umbal te abatetik yu'un Salomón, ja'ik te sts'umbal Sotai, Soferet, Peruda, Jaala, Darcón, Gildel, Sefatías, Hatil, Poqueret-hazebaim sok Amón. Ta spisil te abatetik yu'un templo, ja'ik te sts'umbal te abatetik yu'un te Salomone, ay balun 30 winik ta spisilik. Te mach'atik talik ta Tel-mela, Tel-harsa, Querub, Adón sok Imer, te ma ba ju' yu'unik yak'belik ta na'el teme sts'umbalik israeletik sok te mach'atik patil alnich'anetik yu'unike, ja'ik in to, ja'ik te sts'umbal Delaía sok Tobías sok Necoda, 250 winik xcha'bajk'. Te xchapomal te sacerdoteetike, te sts'umbal te Habaía, te Cos sok te Barzilai, ja' te nujpin sok tul yantsil nich'an Barzilai te talem ta lum Galaad, te ich'bot sbiilik yu'une. Ja'ik in to la yich'ik leel sbiilik ta sjunal te jujuchajp na, pero ma ba tabot tey a, ja' yu'un la yich'ik lok'esel ta sacerdoteil. Sok albotik xan yu'un te ajwalil te ma xju' ya swe'ik te ch'ultesbil we'eliletik, ja' to teme ay jtuluk sacerdote te ya xchiknantes ta swenta Urim sok Tumim te bi kechele. Te ants winiketik xchapoj sbaik ta spisilike, 296. Ma ba yich' o ajtayel te abatetik sok te criadaetik yu'unik, te ayik 7710 winik. Sok ay xan 75 winik k'ayoj winiketik sok antsetik. Sok ay to 77 winik scha'bajk caballoetik, sok 75 winik mulaetik yu'unik, 805 scha' winik camelloetik, sok ay 1013 scha'bajk burroetik. Ay jwolwanejetik ta jujunchajp na te la yak'ik tak'in ta spasemal yo'tanik yu'un spasel te a'tele. Te ajwalil la yak' 8 kilo oro, ja' la yak'be te tesoreroe, sok 25 muk'ul tazaetik, sok 17 scha'bajk ta lijk snajtil k'u' sacerdoteetik. Te jwolwanejetik ta jujunchajp nae la yak'ik 10 kilo oro ta stsobjibal tak'in yu'un te a'tele, sok 1010 kilo plata. Te yantik yajwal lume la yak'ik 8 kilo oro, sok 1005 kilo plata, sok 26 ta jlijk snajtil k'u' sacerdoteetik. Te sacerdoteetik, te levitaetik, te jkanan ti'neletik, te jk'ayojetik, te yajwal te lume, sok te abatetik yu'un templo, sok ta spisil te israeletike nainik ta slumalik. La yich' ilel sjunal mandaliletik ta komon sitil. Ta xjajchibal te sjukebal u, te israeletik ayikix ta yawilik a. Nehemías capítulo 8. Ta spisil te lume, komon la stsob sbaik ta plaza te snujp'usitayej sba sok te yochibal lum ja' sbiil. La yalbeyik te maestro Esdras: Ich'a tel te slibroil te mandaliletik yu'un Moisés te la yalbotik te Kajwaltik te jo'otik te israelotike, la yutik. Ta sbabial k'aal sjajchel a te sjukebal u, te sacerdote Esdras la yich' bael ta tsoblej te libro yu'un te mandaliletike. La stsob sbaik antsetik, winiketik, ta spisilik te jayebik ya sna'ikix k'inale. Jajchil ta sab ja' to k'alal ta olik'al. La yilbe ta stojol spisilik. Tey la yil ta plaza te snujp'usitayej sba sok te yochibal lum ja' sbiil. Ta spisilik te lume, jun yo'tan la ya'iyik te bila la yal te libro yu'un mandaliletik te la yich' ilel ta lecturae. Te maestro Esdras, te jk'at ta sba plataforma te yich'oj pasel ta te', te ja'nix ya xtuun yu'un ae. Sok tey tek'ajtik ta swa'el a te Matatías, Sema, Anías, Urías, Hilcías, sok Maasías. Ta xk'exen tek'ajtik te Pedaías, Misael, Malquías, Hasum, Hasbadana, Zacarías, sok Mesulam. Te Esdras la sjam te libro ta stojol spisil te lume, melel ja' toyol tek'el k'oel ta stojol yantik. Pero te k'alal la sjame, spisilik la stejk'an sbaik. Jich te Esdras la yalbe yutsilal te Kajwaltike, ja' te Dios te spisil ya xju' yu'une. Te lume stoyoj sk'abik ta spisilik a, la sjak'ik, jich la yalik: Jichuk, jichuk, xiik. Ora la skejan sbaik sok la stinan sbaik koel k'alal ta lum ta swenta sch'uunel te Kajwaltike. Te levitaetik Josué, Bani, Serebías, Jamín, Acub, Sebetai, Hodías, Maasías, Kelita, Azarías, Jozabed, Hanán, sok Pelaía, la xcholbeyik sk'oplal te mandaliletik ta stojol te lume. Te ants winiketike, junax yawilik ta tek'lej. Te levitaetik mero tulan la yalik te bijtik ay ta libro, ja' te mandaliletik yu'un te Diose. La sk'asesik swenta yu'un mero jamal chikan ta a'yel a te bila ya yal ta lectura. Melel spisil te lum yakalik ta ok'el yu'un te bixi la ya'iyik te mandaliletike. Ja' yu'un te ajwalil Nehemías sok te maestro sacerdote Esdras sok nix te levitaetik te la yalbeyik ya'iy sk'oplal te bila ya yal te mandaliletike, la spasik ta mandal te lume. La yalbe ya'iyik te ma ba ya smel yo'tanik yu'un sok te manchuk ya x-ok'ike. Melel ink'al to ch'ultesbil yu'un te Kajwaltike, ja' te Dios yu'unike. Sok jich la yalbey te Esdrase: Baanik ta swe'el te bila mero bujts'an ta we'ele. Uch'aik chi'il vino, sok tikunbeya swe'ilik uk te mach'atik mayuk bi la xchajbanik yu'un ya swe'ike. Melel in k'aal to, k'in ta stojol te Kajwaltike. Ma me xamel awo'tanik ta stojol. Melel te yutsil k'inal ya ka'iytik yu'un te Kajwaltike, ja' kiptik stukel, la yut. Ja'nix jich te levitaetik la skomik te lume, la yalbeyik te yakuk xch'abike, te ma ba ya x-ok'ike. Melel in k'aal to, k'in ta stojol te Kajwaltike, la yutik. Ja' yu'un spisil te ants winiketik bajtik ta snaik ta we'el sok ta uch'el. La spukbey sbaik te swe'elike. Jajch spasik buen muk'ul k'in, melel ja' yu'un te k'ot ta yo'tanik te bila ak'bot snopike. Spasel k'in swenta nail wamal. Ta xchebal k'aal, ta spisilik te jwolwanejetik ta jujun na, sok te sacerdoteetik sok te levitaetike, la stsob sbaik sok te maestro Esdras, yu'un jajch snopbeyik sk'oplal mandaliletik. Tey ts'ibubil la staik a, te ay mandalil yaloj Kajwaltik ta swenta Moisés. Ja' te yorail te k'in swenta sch'uunel Dios ya yich' pasel ta sjukebal u. Te israeletik ya me sk'an ya xnainik ta nail wamal. Ja' yu'un ta spisil jujupam lumetik sok ta Jerusalén, la yich' pukel ta alel ta spisil ants winiketik, ak'a lok'ikuk bael ta ja'maltik ta sleel ya'benal olivo, arrayán, palmaetik, o yantik te'etik te bayal ya'benal te sk'abe, swenta yu'un ya yich' pasel a te nail wamal yu'unike. Jichnix te bit'il ts'ibubil ta mandaliletike. Te ants winiketik lok'ik baele, yich'oik sujtel tel ja'mal yu'un ya spasik a te snail wamale. Tey la spasik ta ba na sok ta amak'etik, soknix ta amak' yu'un templo, ta plaza ta yochibal lum ja' sbiil, sok ta plaza ta yochibal lum Efraín te sbiile. Ta spisilik te sujtik tel te ak'bot yijkitay slumalike, la spasik snail wamalik, sok ochik ta nainel tey a. Melel te k'alal kuxul ta k'inal a te Josué snich'an Nun k'alal ora, mayuk yan jich yutsil yo'tanik ta spasel a te bit'il k'ot ta pasel ta ora in to. Mero bayal yutsil k'inal ya ya'iyik yu'un. Te k'in la spasik ta swenta te Diose, ja' 10 k'aal. K'alal to ta sjajchibal sok k'alal ta slajibal te k'ine, te Esdras jujun k'aal la yawtabey ya'iyik te sk'op Dios ts'ibubil ta slibroil te mandaliletik yu'un te Diose. Ta xwaxakebal k'aal la yich' pasel tsoblej te mero bayal yutsil sk'oplale. Jichnix bit'il costumbre jajchem ta pasele. Nehemías capítulo 9. Esdras ya yal ta jamal smul Israel. Ta 22 k'aal sjajchel a te ue, te israeletik la stsob sbaik yu'un ya skom swe'elik. La slapik ch'ixal pak' sok la yak' ts'ubil lum ta sjolik. Parte la yak' sbaik ta stojolik te mach'atik sts'umbal jyanlumetike. Jich la stejk'an sbaik ta yalel ta jamal te smulike sok te smul te antiguo sts'umbalik tele. Te k'alal tek'ajtik tey a, te banti ayike, la yich' alel ta komon sitil 3 ora te bitik ts'ibubil ta slibroil te mandaliletik yu'un Kajwaltik te Dios yu'unike. Sok yan xan 3 ora ja' lajik ta yalel ta jamal te smulike, sok la yalbeyik wokol te Kajwaltike. Patil te levitaetik ja'ik te Josué, Binuy, Cadmiel, Sebanías, Buni, Serebías, Bani sok Kenani, moik bael ta banti ya yich' alel sk'op Dios. La sk'oponik ta tulan ta yalbeyel wokol ta stojol Kajwaltik te Dios yu'unike. Te levitaetik ja'ik te Josué, Cadmiel, Binuy, Hasabnías, Serebías, Hodías, Sebanías sok Petaías, jich la yalik: Jajchanik, albeaik yutsilal te Kajwaltik te Dios ku'untik spisil ora ta sbajtel k'inal. Bayaluk yutsilal, ak'a yich' alel yutsil sk'oplal, sok ak'a toyuk xan yutsil slekilal te sbile, xiik. Te Esdras jich la yal: Ja'at te ajwalilat ku'untike, mayuk mach'a yan. Ja'at la apas ch'ulchan sok te mero stoyolile, sok ta spisil te ek'etike. Ja'at la apas te lum k'inale, sok spisil te bitik ay tey ae. Ja'at ya awak'bey xkuxlejal ta spisil te bitik aye. Ja' yu'un ya skejan sbaik ta atojol k'oem te ek'etik ta ch'ulchane. Kajwal, ja'at te Diosat te la atsat te Abraham. Ja'at te la awik' lok'el tel ta Ur, te lum yu'un caldeoetik, sok te Abraham la awak'bey sbiline. La awil te ja'at smuk'ulinejat yo'tane, la achap ak'op sok. La awalbey te ya awak'bey sk'inal in te sts'umbal te slumil sk'inal cananeoetik, hititaetik, amorreoetik, ferezeoetik, jebuseoetik sok te gergeseoetike. La abak'otuk ta pasel te bila la awale. Melel puersa ya abak'otuk ta pasel te bila ya awale. Ja'at la awil te bit'il k'ax swokolik ta Egipto te antiguo jme'jtatike, sok la awa'iybey yuk'elik ta sti'il te Mar Rojo. Mero muk' señail sok chajp-a'teliletik la apas swenta skontroinel faraón ta stojolik te abatetik yu'une, sok ta spisil te yajwal te slum sk'inale. Melel la ana' te pek'el ta asit te israeletik sok stoyol sbaik ta stojol. Jich chiknaj te yutsil smuk'ul ak'oplal te ay ta ora in to. Ta skomon sitik la awak'bey sjam sba te mare. Jich k'axik bael ta beel ta takin lum. Yan te jnutsabetik yu'unike la awak' koikuk ta ye'tal ja', jichuk ton ta sk'ubulil ja' stukelik. La awik' ta beel ta k'aaleltik sok balal tokal. Ta ajk'ubal la awak'bey yil balal k'ajk' swenta yu'un ya yil sbeik ta beel a te banti ya sk'an ya xbajtike. Ta patil koat bael ta wits Sinaí, la ak'opon k'alal ta ch'ulchan. La awak'bey chajbanbil k'opetik te mero stojil aye, mero smelelil nopjibaletik, sok buen lek mandaliletik sok tojtesibaletik. La awak'bey snopik te ya skanantaybat te ch'ul k'aal yu'un kuxo'tane. La apas ta mandal sok la awak'bey mero melel nopjibaletik, mandaliletik sok p'ijubtesel ta swenta te awabat Moisés. Sok la awak'bey swe'el koemtel ta ch'ulchan swenta yu'un la snojes sch'ujtik a, sok la awak'bey yajch'es yo'tanik ta ya'lel mero muk'ul ton. La awak'bey te ya x-ochik ta yu'uninel te lum k'inal awalobey te ya awak'beye. Pero ja'ik sok ta spisil te antiguo jts'umbaltik la stoy sbaik sok mero tulan la yak' sbaik. Ma ba la yich'bat ta muk' te mandaltesel awu'une. Ma ba la sk'an la xch'unik sok ma la sna'ik te bitik muk'ik sk'oplal la apas ta swenta sna'beyel yo'bolil sbaike. Mero tulan la yak' sbaik. Jich la yak'beyik ya'tel te jwolwanej te ya x-ik'ot xan sujtel ta mosoil ta Egipto. Pero te ja'ate jpas perdonat. Ya ana' yo'bolil jbajtik. Sts'ujetotik ta o'tan. Ma orauk ya x-ilinat sok muk' te xk'uxul awo'tane. Ja' yu'un ma ba la apijtes. Hasta la spasik ch'in alal wakax pasbil ta utstesbil tak'in. La yalik te ja' te Dios ik'ot lok'el tel ta Egipto yu'unike. Jich la staik tulan smulik ta atojol. Pero te ja'at ta swenta nax te la ana'bey yo'bolil sbaike, ma ba la apijtes te k'alal ayik ta jochol takin k'inal ae. Te balal tokal ma ba pijtesot yu'un ta k'aaleltik, ik'ot ta beel yu'un. Ja' nix jich te k'ajk' balale ma ba pijtesotik yu'un ta ajk'ubal. La yak' xojobil ta stojolik, jich la yil sbeik te banti ya sk'an ya xbajtike. Sok xan la awak'bey te buen lekil espíritu awu'un swenta yu'un ya xp'ijtesotik yu'un. Mayuk bi ora akom ta we'el yu'unik te maná. Spisil ora la atikunbey, spisil ora la swe'ik. Sok la awak'bey ja' yuch'ik swenta yu'un jich la ma stakinti'ilik a. 40 ja'wil la awak'bey swe'elik ta jochol takin k'inal. Mayuk falta la ya'iyik. Ma ba laj te sk'u'ike sok ma ba sijt yakanik tey a. La awak'bey yu'uninik yan lum k'inaletik sok te yajwale. La apukbey ta sejpel sejp. La yu'uninik Hesbón, slum sk'inal muk' ajwalil Sehón. La yu'uninik Basán, slum sk'inal muk' ajwalil Og. La awak'bey ayinuk bayal yal snich'anik. Jich yipal k'ot te bit'il ek'etik ta ch'ulchane. La awik' bael ta yu'uninel te lum k'inal awaloj ya awak'bey yu'unin te antiguo sme' statike. Ochik bael k'o yu'uninik te sk'inal Canaán. La awak'bey spejk'an sbaik ta stojol te yajwal te lum k'inale, te muk' ajwaliletik yu'une sok ta spisil te yajwal ta spamal te k'inale. La awak'bey ta sk'abik swenta yu'un ya spasik te bila ya smulanik spasele. Sok la yu'uninik te buen yaxal k'inaletike, nanatik nojelik ta bitik mero t'ujbilik, pozoetik, ts'usubiletik, ts'unbil olivoetik sok yantik te'etik te lek ta lo'el site. We' uch'ik, mero la snojes sch'ujtik. Chikan te bay k'alal la smulan yo'tanike. Buen jujp'ik sok binax yo'tanik yu'un te bila mero muk' te spasemal awo'tan la awak'bey ta stojolike. Pero la xk'axintayik te mandaliletik awu'une. La stoy sbaik ta atojol. La xch'ayik te mandaliletik awu'une sok la smilik te j-alwanejetik awu'une, te jamal albot smulik yu'une, Te albot yu'un te yakuk sujt'ik xan ta atojole. Jich mero muk' bila la spasik ta atojol. Jich la yak'ik ilinuk awo'tan yu'un. Ja' yu'un la awak'bey ta sk'ab te skontrotake, te ak'bot swokolik yu'une. Patil te k'alal ayix swokolik ae, la sk'anik skoltayelik ta atojol. Ja'at, ta swenta te bit'il mero bayal te sk'uxul awo'tane, la awa'iybe sk'opik k'alal ta ch'ulchan. La awak'bey winiketik swenta yu'un ya xkoltayotik lok'el ta sk'abik a te mach'atik ay swokolik yu'une. Pero te k'alal lamalix tebuk k'inal la ya'iyike, la scha'pasik xan te bila amen ta asite. Ja' yu'un la awak' ochukik ta k'abal yu'un te skontroike, jich la sch'uunik mandal ta stojol. La scha'k'anik xan koltayel ta atojol. Pero ja'at, ta swenta te bit'il mero bayal sk'uxul te awo'tane, la awa'iybe sk'opik k'alal ta ch'ulchan. Jich bayal buelta la akoltay ta woklajel. La atak'uy. La awalbey te yakuk spasik xan te bila ya yal te mandaliletik awu'une. Pero la yich' sbaik ta muk' stukelik. Ma ba la yich'ik ta wenta te mandaliletik awu'une. La xk'axintaybat te bitik la awal ta stojolike, te ya awak'bey xkuxlejal te mach'atik ya spasike. Ma ba la yich'ik ta muk'. Mero tulan la yak' sbaik. Mayuk sk'oplal k'ot ta yo'tanik. Bayal ja'wil la amaliy sok la atikunbey ta alel ta swenta espíritu awu'un sok ta swenta te j-alwanejetik awu'une. Pero ma ba la yich'ik ta muk'. Ja' yu'un la awak'bey ta sk'ab nacionetik ta spamal te lum k'inale. Ja'uk me to, ta swenta te xk'uxul awo'tane, ma ba jk'axel la alajin sok ma ba la apijtes. Melel ja'at Diosat te mero bayal te yutsil awo'tan sok te xk'uxul awo'tane. Ja' yu'un yo'tik, Dios ku'untik, muk' Dios te spisil ya xju' awu'une sok te ayat ta xi'ele. Te kuxul awu'un te k'op chapal awu'un ta jtojoltike sok te smuk'ul xk'uxul awo'tane. Ayuk me sk'oplal ta o'tan spisil te woklajel k'otix ta pasel ta stojol te muk' ajwaliletik ku'untik, te jwolwanejetik, sacerdoteetik, alwanejetik, sok te antiguo jme'jtatik, sok ta spisil te yajwalume, ja' to ta yorail te muk' ajwalil ta Asiria k'alal ta ora in to. Pero te ja'ate, mero ma'yuk amul ta spisil te bitik la awak' otok ta jtojoltike. Melel te ja'ate, jun awo'tan ta jtojoltik. Yan te jo'otike ya kalotik ta spasel te bitik amene. Ni ja'uk te muk' ajwaliletik ku'untik, te jwolwanejetik, te sacerdoteetik, ni ja'uk te antiguo jme'jtatik k'ot ta pasel yu'unik te mandaliletik awu'une, sok ni ja'uk ay sk'oplal k'ot yu'unik te tojtesel awu'une. Ja'ik stukelik ma ba la xch'uunat, sok ma ba la xch'ay jilel te amen ya'telike. Manchuk me jtul nax muk' ajwalil wentainbilik yu'un, sok manchuk me la awak'bey bayal sbiluk sok muk'ul yaxal k'inal. Pero ilawil, yo'tik ochemotikix ta mosoil, tenix ta lum k'inal te la awak'bey te antiguo jme'jtatik, swenta yu'un ya swe'elinik te bitik ya xlok' ta sk'inalike. Ta spisil te bitik bayal ya xlok'e, ja' yu'unikix te muk' ajwaliletik te la awak'otik ta sk'ab ta skaj te jmultike. Ja' yu'un ay jwokoltik sok jchambalamtik, ja' puersa ya jch'uuntik te bila ya smulan ya yak'ik ta pasele. Ja' yu'un ta ora ini ayotik ta buen woklajel, xchi ta sk'oponel Dios te Esdrase. Te lum la schap sk'opik swenta yu'un ya sk'otesik ta pasel te mandaliletik. Ta skaj spisil in to, te jo'otik la jchaptik ta jamal ta mero spisil ko'tantik, sok la yich' sts'ibuyel ta jun. Te jun la yich' pasel sok te la yich' ak'el selloile, la yak' sfirmaik a te jwolwanejetik ku'untik, levitaetik sok sacerdoteetik. Nehemías capítulo 10. Te jayebotik te la kak' firmatik ta june, jo'otik in to. Jo'on Nehemías, snich'anon Hacalías, te ayon ta ajwalil, Sedequías, Seraías, Azarías, Jeremías, Pasur, Amarías, Malquías, Hatús, Sebanías, Maluc, Harim, Meremot, Obadías, Daniel, Ginetón, Baruc, Mesulam, Abías, Mijamín, Maasías, Bilgai sok Semaías. Spisiltik in to puro sacerdoteotik. Te levitaetik: Josué snich'an Azanías, Binuy sts'umbal Henadad sok Cadmiel, sok yermanotak, ja' Sebanías, Hodías, Kelita, Pelaías, Hanán, Micaía, Rehob, Hasabías, Zacur, Serebías, Sebanías, Hodías, Bani sok Benuni. Te jtsobwanejetik yu'un te nacione: Paros, Pahat-moab, Elam, Satu, Bani, Buni, Azgad, Bebai, Adonías, Bigvai, Adín, Ater, Ezequías, Azur, Hodías, Hasum, Besai, Harif, Anatot, Nebai, Magbías, Mesulam, Hezir, Mesezabeel, Sadoc, Jadúa, Pelatías, Hanán, Ananías, Oseas, Ananías, Hasub, Haloes, Pila, Sobec, Rehum, Hasabna, Maasías, Ahías, Hanán, Hanán, Maluc, Harim sok Baana. Bitik la xchapik xan ta stojol Dios. Ja' te yantik yajwalum, ja' te sacerdoteetik, levitaetik, jkanan ti'nailetik, jk'ayojetik, abatetik ta templo, sok spisil te mach'atik ma ba la skapix sbaik sok te yantik yajwalel te lum k'inale, swenta yu'un jich me ya yich' ch'uunel a te mandaliletik yu'un te Diose, ta spisil sok yinamik, skerem nich'nabik, yantsil nich'nabik, te ya sna'ikix k'inale. Spisil ja' la sjoinik ta xchapel sk'opik te yermanotak sok te jtsobwanej yu'unike. K'axel la yalik ta jamal te ja' ya st'unik te bila ya yal te mandaliletik yu'un te Diose te la yak'bey ta swenta Moisés. Ja' te ya bate. La yalik te jun me yo'tanik ya yak'ik k'otuk ta pasel ta spisil ta jchajp te mandaliletik yu'un te Kajwaltike. Jich la yalik: Ma ba ya kak'tikix ta nujpinel kantsil nich'antik sok yajwal te lum k'inale. Sok ja' nix jich, ma ba ya kak'tikix ta nujpinel kantsil nich'antik sok te yajwal te lum k'inale. Sok ja' nix jich, ma ba ya jk'antik te ya xnujpin sok te jkerem nich'nabtik te yantsil nich'nabike. Teme ay ya xtal ya xchonbotik ta yorail kux-o'tanil te bi ya xlok' yu'unik te yajwal te lum k'inal, sok ta spisil te sit yawal sts'unubike sok yawalike, ma ba ya jmambetik. Ma xju' ta manel ta yorail kux-o'tan sok ni ta yorail k'inetik ku'untik. Ja' nix jich, ta sjukebal ja'wil ya kak'betik xkux yo'tan te jk'inaltike sok ya jpasbeytik perdón te mach'a ay sbet ku'untike. Sok la yich' chapel ku'untik te puersa ya xjil ta jwentatik yak'el 5 gramo plata ta jujun ja'wil, swenta yu'un ya yich' tojel a te a'tel ta templo yu'un Dios ku'untike. Ja' bi, ja' te waj te ya yich' ak'el ta stojol Dios, te harina pasbil ta trigo sok ta cebada te ya yich' ak'el jujun k'aal te Diose, te chik'bil majtanil jujun k'aal, sok te sk'aalelal kux-o'tanil, sok te yach'il u, sok nix te majtaniletik yu'un te yantik k'inetik ku'untik swenta sch'uunel Dios, sok swenta smajtan ta spisil, milbil majtanil swenta stael perdón yu'un smul Israel, sok ta spisil te bila ya yich' pasel ta swenta yich'el ta muk' ta templo yu'un te Dios ku'untike, xiik. Sok yan xan, te sacerdoteetik, te levitaetik, sok ta spisil te yajwalume, chikan te mach'a a te jun jnajtik soke, la yich' pasel snumeroil te mach'a ya xk'ot ta swenta yich'el bael ta templo yu'un te Dios ku'untik te si' albil ta swenta jujun ja'wil te k'alal ya sta yoraile. Swenta yu'un ya yich' chik'el majtaniletik ta skajtijib smajtan Kajwaltik, ja' te Dios ku'untike. Jich nix bit'il ts'ibubil ta mandaliletik. La yich' na'el ku'untik ta jujun ja'wil te ya kich'beytik bael ta templo yu'un Kajwaltik te sba sit te bi ya xlok' ku'untike, sok sit te te'etik ku'untik te lek ta lo'ele. Sok la jna'tik xan te ya kich'tik bael ta templo yu'un Dios te ba alaletik ku'untik, te sba yal wakaxetik, sba yal chijetik ku'untik, jich te bit'il ts'ibubil ta mandaliletike. Ja' ya kich'beytik bael ta stojolik te sacerdoteetik ayik ta abatinel ta templo. Sok ja' nix jich, la jna'tik te ya kich'tik bael ta stsobjibal biluketik ta templo yu'un Dios ku'untik te sbabial harina, vino, aceite, sok te sba sit spisil te te'etik. Swenta jpatantik te ja' yu'un te sacerdoteetike. Sok la jna'tik xan te ya kich'beytik bael levitaetik te jun ta slajunebal te bitik ya xlok' ku'untike. Melel ja'ik nix te ya stsobik te jun ta slajunebal ta spisil te bitik ya xlok' ta jk'inaltike. Te bi ora ya xbajtik te levitaetik ta stsobel te jun ta slajunebale, ya me sjoin jtul sacerdote te sts'umbal Aarón. Ta patil te levitaetik ya yich'ik bael ta stsobjibal biluketik ta templo yu'un Dios ku'untik te jun ta slajunebal te la stsobike. Te israeletik sok te levitaetik ya me yich'ik bael ta banti stsobjibal biluketik te spatanil trigo, vino sok aceite, te ya yak'ik jilel ta banti ayik te bitik ch'ultesbil te ya xtun ta templo. Sok tey nix nainemik a te sacerdoteetik yakalik ta abatinel, te jkananti'nailetik sok te jk'ayojetik. La kaltik ta jamal te ma ba ya jch'ay ta ko'tantik te bitik ay ta ak'el ta templo yu'un te Dios ku'untike. Nehemías capítulo 11. Mach'atik nainik ta Jerusalén. Te mach'atik ay ya'telik yu'un te lume, nainik ta Jerusalén. Te jayeb xan jil te yajwal lume, la spasbeyik snumeroil te mach'a ya xk'ot ta swenta te jujun ta slajunebal te 12 ta jchajpe ya xbajtik ta nainel ta Jerusalén, ja' te ch'ul lume. Te yantik balum 10 chajp ya xjilik ta yantik lumetik. Te ants winiketik mero lek sk'oplal yu'unik te mach'atik spasemal yo'tanik la yal sbaik te ya xbajtik ta nainel ta Jerusalén. Te jtsobanejetik yu'unik te muk' sk'oplalik te cha'sujtemikix tel ta slumalike, la schajpan snaik ta Jerusalén. Pero te lumetik te ayik ta sk'inal Judá, nainik te israeletik, te sacerdoteetik, te levitaetik, te abatetik ta templo, sok te sts'umbal te abatetik yu'un Salomón. Ta jujujtul bajtik ta slumalik ta sk'inalik. Te sts'umbal Judá sok sts'umbal Benjamín ay bajtik ta nainel ta Jerusalén. Ja'ik te sts'umbal Judá in to: Ataías snich'an Uzías, snich'an Zacarías, snich'an Amarías, snich'an Sefatías, snich'an Mahalaleel, sts'umbal yu'un Fares, sok Maasías, snich'an Baruc, snich'an Col-hoze, snich'an Azaías, snich'an Adías, snich'an Joiarib, snich'an Zacarías, snich'an Siloni. Ta spisil te sts'umbal yu'un Fares te jilik ta nainel ta Jerusalén, ay 600 xchan winik, ta spisil te ya xju' yu'unik guerra ta lek. Te sts'umbal Benjamín ja'ik in to: Salú, snich'an Mesulam, snich'an Joed, snich'an Pedaías, snich'an Colaías, snich'an Maasías, snich'an Itiel, snich'an Jesaías, sok yermanotak Jabai sok Salai. Ta spisil 650. Te jwentainwanej yu'unike, ja' te Joel snich'an Zicri. Te xchebal jwentainwanej yu'un te lume, ja' te Judá snich'an Senúa. Te mach'atik sacerdoteetik ja'ik in to: Jedaías snich'an Joiarib, Joaquín, sok Seraías snich'an Hilcías, ja' te snich'an te Mesulam, te snich'an Sadoc, te snich'an Meraiot, te snich'an Ahitob, ja' te muk' jtsobanej ta templo yu'un Dios, sok te so'tak ta a'tel ta templo. Ayik 203 xcha' winik, sok te Adaías snich'an Jeroham, snich'an Pelalías, snich'an Amsi, snich'an Zacarías, snich'an Pasur, snich'an Malquías. Te xchapomal te jbolwanejetik ta jujun nae, ayik 213 winik ta jtul, sok te Amasai snich'an Azareel, snich'an Azai, snich'an Mesilemot, snich'an Imer. Te xchapomalik te ya sna'ik guerra, ayik 600 winik. Te jtsobwanej yu'unike, ja' te Zabdiel snich'an Gedolim. Te mach'atik levitaetik, Semaías snich'an Hasub, snich'an Azricam, snich'an Hasabías, snich'an Buni. Te jbolwanejetik yu'un levitaetik, ja'ik te Sabetai sok Jozabad. Ja' ay ta swentaik a'tel ta spat templo yu'un te Diose. Matanaías snich'an Micaía, snich'an Zabdi, snich'an Asaf, ja' te director yu'un coro te la ya'iyik k'ayoj ta swenta sk'ajintayel yutsilal Dios sok ta swenta yalel wokol ta stojol. Bacbuquías, te ja' xchebal alnich'an yu'un te yermanotake, sok Abda snich'an Samúa, snich'an Galal, snich'an Jedutún. Ta spisil te levitaetik te jilik ta ch'ulume, ayik 150 winik. Te mach'atik kanan ti'naeletik ja'ik in to: Acub, Talmón, sok te xchapomalike, ayik 300 sbalun winik. Te yantik israeletik ta spisilike, sok te jayeb xan sacerdoteetik sok te levitaetik, bajtik ta nainel te yantik lumetik ta Judá, jujujtul bajtik ta sk'inalik. Pero te abatetik ta templo, te ja' jwolwanej yu'unik te Siha sok Gispa, nainik ta Ofel stukelik. Te jwolwanej yu'un levitaetik ta Jerusalén, ja' te Uzi snich'an Bani, snich'an Hasabías, snich'an Matanías, snich'an Micaía, tul patil alnich'an yu'un Asaf, ja' sts'umbal te director yu'un k'ayujetik ta yorail ay servicio ta templo yu'un te Diose. Yu'un te muk' ajwalil yaloj mandal ta stojolik te jk'ayujetik te bila ya spasik ta jujun k'aale. Te mach'a ya xk'opoj yu'un te muk' ajwalil swenta xchajbanel k'opetik ta swenta te lume, ja' te Petaías snich'an Mesezabeel, sts'umbal Zera snich'an Judá. Yantik k'inaletik te banti bajtik ta nainel. Ayik cha'oxtul te sts'umbal Judá te nainik ta lum Quiriat-arba, Dibón, Jecabseel, Josué, Molada, Bet-pelet, Hazar-sual, Beerseba, Siclag, Mecona, En-rimón, Sora, Jarmut, Zanoa, Adulam, Laquis sok Azeca, sok xan te ch'in lumetik ta pamal pam sok k'inaletik, jajch ta Beerseba k'alal ta stenlej xatal k'inal yu'un Hinom, k'o yak' sbaik ta nainel. Te sts'umbal Benjamín nainik ta lum Geba, Micmas, Aía, Betel sok yantik ch'in lumetik ta pamal pam, sok nix ta lum Anatot, Nob, Ananías, Hazor, Ramá, Gitaim, Hadid, Zeboim, Nebalat, Lod, ta lum Ono, sok ta stenlej xatal k'inal yu'un jten tak'inetik. Sok ay levitaetik la yich' sk'inalik ta sk'inal Judá sok ta sk'inal Benjamín. Nehemías capítulo 12. Sacerdoteetik sok levitaetik. Ja'ik te sacerdoteetik sok levitaetik te sujtik tel sok Zorobabel te snich'an Salatiel sok Josué. Te sacerdoteetik ja'ik te Seraías, Jeremías, Esdras, Amarías, Maluc, Hatús, Secanías, Rehum, Meremot, Ido, Gineto, Abías, Mijamín, Maadías, Bilga, Semaías, Joiarib, Sedaías, Salú, Amoc, Hilcías sok Jedaías. Ja'ik te jwolwanej yu'un te sacerdoteetik in to sok xchapomalik ta yorail te Josué. Te levitaetik ja'ik te Josué, Binuy, Cadmiel, Serebías, Judá sok Matanías. Ja' te swentaineik sok sjo'tak te k'ayujetik swenta sk'ajintayel yutsilal te Diose, te Bacbuquías, Uní, sok ja' nix sjo'tak, ja' nix ayik ta mandalteswanej ta stojolik swenta yu'un ya spas te ya'telike. Ja' snich'an Josué te Joiacim, ja' snich'an Joiacim te Eliasib, ja' snich'an Eliasib te Joiada, ja' snich'an Joiada te Johanán, ja' snich'an Johanán te Jadúa. Ta yorail te Joacim, ja'ik te jwolwanej sacerdoteetik ta chajpal chajp. Te jchajp mach'atik ay yu'un te Seraías, ja' te Meraías. Te jchajp mach'atik yu'un Jeremías, ja' te Ananías. Te jchajp mach'atik yu'un Esdras, ja' te Mesulam. Te jchajp mach'atik yu'un Amarías, ja' te Johanán. Te jchajp mach'atik yu'un Melicú, ja' te Jonatán. Te jchajp mach'atik yu'un Sebanías, ja' te José. Te jchajp mach'atik yu'un Harim, ja' te Adna. Te jchajp mach'atik yu'un Meraiot, ja' te Helcai. Te jchajp mach'atik yu'un Ido, ja' te Zacarías. Te jchajp mach'atik yu'un Ginetón, ja' te Mesulam. Te jchajp mach'atik yu'un Abías, ja' te Zicri. Te jchajp mach'atik yu'un Miniamín sok jchajp mach'atik yu'un Moadías, ja' te Piltai. Te jchajp mach'atik yu'un Bilga, ja' te Samúa. Te jchajp mach'atik yu'un Semaías, ja' te Jonatán. Te jchajp mach'atik yu'un Joiarib, ja' te Matenai. Te jchajp mach'atik yu'un Jedaías, ja' te Uzi. Te jchajp mach'atik yu'un Salai, ja' te Calai. Te jchajp mach'atik yu'un Amoc, ja' te Eber. Te jchajp mach'atik yu'un Hilcías, ja' te Hasabías. Te jchajp mach'atik yu'un Jedaías, ja' te Natanael. Ta yorail Eliasib, Joiada, Johanán sok Jadúa, ja' to ta yorail ya'tel ta muk' ajwalil te Darío te Persia winike, te levitaetik ochik ta jun te sbilik te jwolwanejetik yu'un jujchajp sok nix te sacerdoteetike. Te jwolwanejetik yu'un jujchajp levitaetik la yich' ts'ibuyel ta libro yu'un Crónicas, ja' to ta yorail Johanán smam Eliasib. Te jwolwanejetik yu'un te levitaetik ja'ik in to: Hasabías, Serebías, Josué, Binuy sok Cadmiel, sok te sjo'tak te sitinej sba sok swenta yu'un ya yalbey yutsilal sok ya yalbey wokol te Kajwaltik, te k'alal ya xk'ot yorail ta chajpal chajp te abatinel yu'unike, jich te bit'il yaloj mandal David te swinik te Diose. Te jkanan ti'nailetik te yakalik ta skanantayel te ochibaletik, ja'ik in to: Matanías, Bacbuquías, Obadías, Mesulam, Talmón sok Acub. Ja'ik in to te kuxulik ta yorail Joacim snich'an Josué, smam Josadac, sok ta yorail te ay ta ajwalil Nehemías sok te sacerdote maestro Esdras. La yich' ak'el ta stojol Dios joyob ts'ajk'. Te k'alal la sta yorail te la yich' ak'el ta stojol Dios te sjoyob ts'ajkul Jerusalén, la sleik te levitaetik ta spisil te banti nainemike. La yik'ik ta Jerusalén swenta yu'un ya spasik te k'in yu'un yak'el ta stojol Dios te joyob ts'ajke. Bayal me yutsil k'inal la ya'iyik a. La yalbeyik yutsilal Dios ta k'ayujetik sok ta a'tijibaletik yu'un música. Ja'ik te platilloetik, arpaetik sok liraetik. Te jk'ayoj levitaetik talik ta sjoyobal Jerusalén sok ta ch'in lumetik yu'un Netofa, sok ta nanatik yu'un Gilgal, sok ta sk'inal Geba sok nix ta Azmavet. Melel te jk'ayojetike ay spasoj sna'ik ta sejpel sejp ta sjoyobal Jerusalén. Jich ora la slekubtes sbaik ta stojol Dios te sacerdoteetik sok te levitaetike. Ora la slekubtesik ta stojol Dios te yajwal te lume, te yochibal yu'un te lume, sok nix te joyob ts'ajke. Patil la kal mandal te ya xmoik ta joyob ts'ajk te jwentainwanejetik ta Judá, sok te ya xchajpan sbaik cha'chajp muk'ul coroetik. Te sbabial coro ben bael ta sjoyob ts'ajk ta wa'el ta stojol yochib lum ch'ayjibal k'a'pal sbile. Ta spat te coro ben Osaías sok olil te jwentainwanejetik ta Judá, ja'ik te Azarías, Esdras, Mesulam, Judá, Benjamín, Semaías sok Jeremías. Ay sacerdoteetik te joinwanik sok te ok'esetike. Ja'ik Zacarías snich'an Jonatán, te ja' patil alnich'an yu'un Semaías, Matanías, Micaías, Zacur sok Asaf. Sok xan te xchapomal ja' te Semaías, Azarael, Milalai, Gilalai, Maai, Natanael, Judá sok Anani. Ja'ik te ya stijik a'tijibaletik yu'un música yu'un David te swinik te Diose. Ja' neel yu'unik te maestro Esdras. Ta sba te yochibal lum slok'ib ja' sbiil. Sok nix xan bael ta sba stoyolil te joyob ts'ajke, mo bael ta escaleraetik ta lum yu'un David, ta stojol sna David sbiil k'alal ta yochibal lum te ja' sbiil, ay ta stojol te slok'ib k'aale. Te xchebal coro ben bael ta k'exen. Te jo'one ts'akalon bael ta spat te coro ta sba joyob ts'ajk sok te olil xan te winiketike. Jajch'otik tel ta stoyol ts'ajkul te hornoetik sbile k'alal ta pimil joyob ts'ajk. K'axotik ta yochibal lum Efraín sbile, sok ta yochibal lum Jesana sbiil, sok ta yochibal lum chayetik sbile, sok ta toyol ts'ajk te Hananeel sbile, sok te toyol ts'ajk te 25 sbile, k'alal ta yochibal lum te chijetik sbile. K'ojk'on bajtik ta yochibal lum guardia sbile. Te cheb coroetik bajtik ta yawilik ta templo yu'un Dios. Ja' nix jichon sok te olil xan te wentainwanejetik te joineje, boon sok ta kawil. Te sacerdoteetik la yok'esinik ok'esetik ja'ik te Eliacim, Maaseías, Miniamín, Micaías, Elioenai, Zacarías, Ananías, Maasías, Semaías, Eleazar, Uzi, Johanán, Malquías, Elam sok Ezer. Te jk'ayojetik wentainbilik yu'un Izrahías jun nax k'ajinik. Ta k'aal in to la yich' ak'el bayal milbil majtaniletik ta stojol Dios. Te winiketik mero bayal yutsil yo'tanik. Melel Dios nojesbot ta yo'tanik yutsilal k'inal ya'iyik yu'un. Te antsetik sok alaletik mero bayal yutsil yo'tanik uuk. Te yutsil k'inal la ya'iy ta Jerusalén chiknaj ta a'yel ta sk'ubulil te lume. We'elil yu'un sacerdoteetik sok levitaetik. Te k'aal in to la yich' ak'el ya'telik mach'atik ochik ta swentainel te stsobjibal yu'un te bintik majtaniletik ta stojol Dios, sok te diezmoetik, sok te sbasit yawal sts'unubik. La yich'ik k'ejel tey a swenta yu'un tey ya yich' stsobel spisil a te bintik ya yich'ik tel ta sk'inalik te jujujpamlume. Jich nix te bit'il ya yal te mandaliletike. Ja' yu'unik te sacerdoteetik sok te levitaetike. Melel te mach'atik ayik ta Judá bin nax yo'tanik ta stojol te sacerdoteetik sok te levitaetik te yakalik ta a'tel ae. Sok nix sjo'tak te jk'ayojetike sok te jkanan ti'nailetike. Ja'ik te ya swentainik te templo te yich'ibal ta muk' te Dios yu'unike, sok te bit'il ya slekubtes sbaik ta stojol te Diose. Jich nix te bit'il yaloj ta mandal David sok snich'an, ja' te Salomón. Melel ta namey ta yorail David sok ta yorail Asaf, ay jwolwanejetik yu'un jk'ayojetik, sok ay jk'ayojetik yu'un yalbeyel yutsilal Dios sok swenta yalel wokol ta stojol Dios. Ja' yu'un ta yorail Zorobabel sok ta yorail Nehemías, ta spisil Israeletik la yak'ik ta jujun k'aal te we'eliletik yu'un te jk'ayojetik sok te jkanan ti'nailetike. La yak'beyik te levitaetik te bay k'alal ya xk'ot ta swentaike, ja' nix jich la spasbeyik ta stojolik te sts'umbal Aarón. Nehemías capítulo 13. Nehemías la stojtes bitik ya sk'an pasel. Ja' yorail in to la yich' ilel ta komon sitil te libro yu'un Moisés. Tey la yich' tael a te ts'ibubil te bit'il te amonetik sok te moabetik te mayuk bi ora ya xju' te jun ya xk'ot sok te lum yu'un te Diose. Melel ma ba lok'ik bael ta yak'el swe'el yuch'elik te namey Israeletike. Melel ja'ik stukelik la stojik te Balaam te la sk'opon Dios yu'un te ya xk'ambot castigo ta stojolike. Manchuk teme Dios la sk'atp'un ta bendición te castigo k'ambot ta stojolike. Ja' yu'un te k'alal la ya'iyik te Israeletik te bila la yal te mandaliletik, la slok'es ta stojolik spisil te mach'atik skapojix sbaik sok te jyanlumetike. Te sacerdote Eliasib, te ay ta swenta te stsobjibal biluketik ta templo yu'un te Dios ku'untike, ja' schapomal sba sok te Tobías. Ja' yu'un la yak'be ta swenta jun muk'ul cuarto, ja' te banti la yich' k'ejel smajtan Dios ta nelal toe, ja'ik te pom, spisil bitik ya xtuun ta templo, sok te diezmo yu'un trigo, vino sok aceite, te albil mandal ya yich'ik ak'el te levitaetik, sok te jk'ayojetik, sok te jkanan ti'nailetike. Sok la yich' k'ejel ta nelal to tey a te patanetik yu'un ya yich' te sacerdoteetike. Te bi ora jich k'ot ta pasel spisile, ma ba ayon ta Jerusalén a. Melel ta 18 ja'wil ya'tel ta muk' ajwalil a te Artajerjes, te muk' ajwalil ta Babilonia, cha'bon xan ta stojol. K'alal k'axix k'aal, la jk'ambey permiso te muk' ajwalile. Jich sujton xan tel ta Jerusalén. Jich ora la jna' te bila amen yak ta spasel te Eliasib ta spasbeyel sk'anjel yo'tan te Tobías. Ja' te la yak'be ta swenta jun cuarto te ay ta scorredoril te templo yu'un te Diose. Mero ma ba la jmulan te jich k'ot ta pasele. Ja' yu'un la jlok'esbey tel ta yujtil cuarto te biluketik yu'un Tobías. Ora la kal mandal te ya yich' lekubtesele, sok te ya xcha'ak'ik xan ta yawil te bitik ya xtuun ta templo yu'un Dios, sok te smajtan Dios, sok te pome. Sok la ka'iy te ma ba ya yich' ak'el swe'elik te levitaetike. Ja' yu'un te levitaetik sok k'ayojetik swentainik spasel te bila swenta yich'el ta muk' te Diose, bajtikix ta anel ta sk'inalik ta jujujtul. Ja' yu'un la kalbey ta tulan te jtsobwanejetike: ¿Bi yu'un te ch'aybilix awu'unik te templo yu'un te Diose? La kut. Patil la jtsob te sacerdoteetik sok te levitaetike, la kak'tik xan ta ya'tel ta templo. Spisil Judá la yich'ik tel te diezmo yu'un trigo, vino sok aceite, la yak'ik ta banti stsobjibal ta templo. Te k'alal jich la jpase, la kak'be swenta in te tsobjibaletik yu'un te biluketik ta templo te sacerdote Selemías sok te secretario Sadoc sok jtul levita winik te Pedaías sbiil. La kak' ochel ta jkoltaywanej yu'unik te Anán te snich'an Zacur, smam Matanías. Melel ay smuk'ul ko'tantik ta stojolik ta spisilik. Ja' me ya swentainik spukbeyel te so'take. Yakal ta stojol Dios. Dios ku'un, ich'bon me ta wenta te bila yakon ta spasel in to. Ma me xch'ay ta awo'tan te bitik lek la jpas ta swenta te templo awu'une sok te abatinel ta atojole, xoon. Ja'nix ta yorail a, la kil ta sk'inal Judá te ay mach'atik ya st'us ta yakanik sts'usubik yu'un vino ta sk'aalelal kux-o'tanil, sok la skuch tombil trigoetik, te burroetik yu'une la yak'beyik skuch vino, sok chexelchel sts'usubetik, sok higoetik, sok ta spisil ijk'atsiletik. Ta sk'aalelal kux-o'tan la yich'ik bael ta Jerusalén. Ja' yu'un la kalbey ta sit te ma xya'ik chombajel a ta k'aal in to. Sok yan xan, ay yajwalil lumetik ta Tiro te nainemik ta Jerusalén te la yich'ik ochel chay sok ta spisil ta jchajp te bila ay ta chonel. La xchombeyik ta sk'aalelal kux-o'tan te judíoetik ayik ta Jerusalén. Ja' yu'un jich ora la kalbey ta sit te jwolwanejetik ta Judá: ¿Bi yu'un te ya apasik te bila amene, te ya awak' bolobok sk'oplal te sk'aalelal kux-o'tane? Mero ja'nix jich la spasik te antiguo ame' atatike. Ja' yu'un te Dios ku'untike la yak' taluk bayal woklajel ta jtojoltik sok ta stojol te lum in to. ¿Bi yu'un ya awak'ik toyuk xan yilimba ta stojol Israel te Dios te ya alajinbeyik sk'oplal te sk'aalelal kux-o'tane? La kut. Jich la kal tulan mandal: Ta mal k'aalil te k'alal nopol ya x-ijk'ub k'inale, te ja'ix yorail sk'aalelal kux-o'tan a, ak'a yich' makel te spuertail Jerusalén. Ma ba ya yich' jamel, ja' to k'alal k'axix a te sk'aalelal kux-o'tane. Sok ay la kak' ta yochibal lum abatetik ku'un, swenta yu'un ma xyak'ik ochel junuk ijk'atsil ta sk'aalelal te kux-o'tane. Te jp'olmaletik, te jchombajeletik, bayal buelta k'ax yu'unik ajk'ubal ta spat sts'ajkul te Jerusalén. Pero jo'on la kalbey ta tulan te mach'atik ya xk'ax ajk'ubal yu'unik ta spat te joyob ts'ajk te ma xju' ya xtalikixe. Teme ya to xtalik xane, ya me yich'ik tsakel. Jich ma'yukix bi ora k'otik xan yan buelta ta sk'aalelal kux-o'tan. Patil la kalbey mandal te levitaetik te ya slekubtes sbaik ta stojol Dios, sok ya xba skanantayik te yochibal lum, swenta yu'un jich ma xbolob sk'oplal a te sk'aalelal kux-o'tane. Yakal ta stojol Dios. Dios ku'un, na'awon yu'un te bila la jpase. Na'bon me yo'bolil jba ta swenta te yutsil awo'tane, xoon. Sok ta k'alal in to, la kil te ay judíoetik te nujbinemik sok Asdod antsetik, Amón antsetik, sok Moab antsetik. Olil te yal snich'nabik ja' sk'opinejik te sk'op Asdod sok sk'op yantik nacionetik. Pero ma sna'beyik te sk'op judíoetike. La kut yu'un sok la kalbey te buen amenike. Ay la jmaj sok la jbulbey stsotsil sjolik. La kak' puersa te jk'axel ya yalik ta jamal ta stojol Dios te mayuk bi ora ya yak'ikix permiso te ya xnujbin xan sok jyanlumetik te yantsil nich'nabik, sok ma ba ya yik'ik uuk te jyanlum antsetike. Sok jich la kalbe xan. Ja'nix la smulin Salomón in to, ja' te muk' ajwalil yu'un Israel a. Manchuk me mayuk yan muk' ajwaliletik ta yantik tsobol nacionetik te pajot yu'une, sok te k'ux ta o'tanil yu'un te Diose, sok te la yak' ta muk' ajwalil ta stojol spisil Israel, pero ja' ak'bot sle smul yu'un te jyanlum antsetike. Ja' yu'un mayuk perdón yu'un teme la aleik te mero muk'ul mulil ta swenta skontroinel Dios, ta skaj teme ya xnujbines sok te jyanlum antsetike, la kut. Tul te snich'nab Joiada, te snich'an muk' sacerdote Eliasib, ja'nix sni'al te Sanbalat te horonita winike, la kak' lok'ok ta anel ta jtojol. Yakal ta stojol Dios. Dios ku'un, na'a me te mach'a la yixlanix te sacerdoteele, sok te k'op chapal ta swenta sacerdote winik sok te levita winike, xoon. Jich ju' ku'un te la jlok'es ta stojolik te bi swenta te jyanlumetike. La jchajpan ta chajpachajp te bit'il xmelmun ya xk'axik te sacerdoteetik sok te levitaetike, chikan te bit'il ya xk'ot ta swentaik te a'tele. Sok la jchajpan te ya me xtal spisil ora te si' swenta smajtan Dios, sok te bi ajtalil albil ya xk'ote. Sok la jchajpan te ya yak'ik jujun ja'wil te sba sit yawal sts'unubike. Dios ku'un, na'awon me. Ich'bon me ta wenta yu'un kutsilal, xon ta stojol Dios yu'un.